Pagá. Prohibí pa lubidá, un programa basá riba e realidat polítiko riba nos pais, ku tópikonan al dia, presentá pa MFK, Movementu Futuro Kòrsou, i su lider Gerrit Schotte. Sintonis'é djamars nueb'or pa dies or di anochi, djaweps och'or pa nueb'or di anochi i djasabra och'or pa nueb'or di anochi. Aki na bo Mas 99 i mi ta firme! Señoresnan, bonochi. Un bia mas, danki pa permití nos den bo kas. Awe djasabra, un dushi weekend pa bo i bo famia. I nos ta un bia mas den e programa Prohibí pa lubidá. I awe mi ke rekordá un bia mas e pakiko nos awe tin e programa aki Movimento Futuro Kòrsou a start sinku di febrüari no? Si, sinku di febrüari nos a start e programa aki tres bia pa siman tur djamars nuebe or pa dies or di anochi riba e frekuensha tan skuchá Radio Mas djaweps ocho or pa nuebe or i riba djasabra tambe ocho or pa nuebe or. Pasado òf historia ta forma e base di nos kada unu. E ta krea nos sosiedat, nos kustumbernan, nos idiosinkrasia, nos kultura. I kòrda ku tur eksperensha, bon i malu, ta eksperenshanan ku ta keda grabá den nos i nos no por lubidá esakinan. Esaki, mas aun ora ta trata di bo pais en general, kaminda suseso òf desishonnan ekonómiko, hurídiko i polítiko ta afektá i influenshá abo, pueblo. P'esei, pasado mester stimulá nos di siña, mehoransha, patriotismo, humildat, speransa i positivismo. P'esei, ta prohibí pa lubida. I nos ta rekordá tur esnan ku ta sigui nos i ku awe ta join e plataforma aki pa promé bia. Nos tin e selular kaminda por manda message ku nos a bin ta risibí masha hopi message durante e último simannan aki. E number di telefon ta sinku diesocho bintikuater sinkuenta i ocho. Mi ta ripití, sinku diesocho bintikuater 58. Akinan bo por manda sms i obviamente nos hendenan akinan ta les'é i nos ta analis'é i si ta algu ku nos ta duna un komentario riba dje nos ta hasiel mesora. Pero informashonnan tambe bin ta drenta atrabes di e number di telefòn aki. Tambe nos tin nos BB Pen di MFK ku ta 29 CBA un tres sinku. Konektá bo mes i bo ta keda informá tambe ku tur e informashonnan ku nos ta manda durante siman. Frakshon di MFK den Parlamento ku ta trahando, nos ta update e momentonan ku nos miembro di Parlamentonan ta bai papia. Tambe nos ta update bo ke men konektá atrabes di e modalidat aki BBM di MFK 29 CBA un tres sinku. I tambe nos tin nos email adres ku nos ta haña diferente emailnan ekstenso, info at mfk dot an, nos email adres info at mfk dot an i obviamente por sigui nos atrabes di e mundu digital awe, e social network, nos Twitter account Appelstaart Gerrit Schotte. Twitter account, Appelstaart Gerrit Schotte. Nos Facebook account ku ta facebook dot com slash Schotte Gerrit, pegá na otro. Nos Facebook account ku ta facebook dot com slash Schotte Gerrit, pegá na otro. Instagram, Appelstaart at Gerrit Schotte. Instagram ku ta un modalidat tambe awe pa por sigui. Appelstaart Gerrit Schotte y manera bo san sa maña meinta pa nuebe or di meinta bo por ripiti e programa aki pa esnan cu no a scuche bo ta yele riba nos YouTube channel pero tambe a traves di Soundcloud cu nos ta upload riba nos Facebook account. I e YouTube channel, bo ta bai na youtube.com i bo ta toetsen Gerrit Schotte i bo ta drenta den e kanal di nos programanan i nos einanan bo por ripití e programa ku awe si bo no a skuch'é einan bo por ripitié. I shownan awe un un ora pero hopi tema, hopi kos a sosodé durante e siman aki. E dak na Fefec, Fefec, un di nos skolnan, un di nos, nos instancianan den educacion, e unico cu a keda despues cu nan a elimina Lagere Technische School, LTS, y cu aña habri y sigur pa ta te na februari, segun mi no ta era fecha diesshete of diesocho, apenas Fefec a habri pa por duna e alumnonan na e skol aki Otra bes e oportunidat pa por sigui nan lèsnan difishi. Henter un asuntu ku dak, druktank, gratis òf no gratis, a resultá ku esun ku tabata tin ku Minister Constancia atendé kuné ta mas gratis ku esaki. Pasobra kon kon e kos ta ta sumanta? Aki nan a paga flete. Bia pasá un ta tin pago ni di flete. Pero Bringamentu pa ken ta manehá druktank paso aparentemente awe druktank ta negoshi. E pregunta ta, pueblo te haña e druktank su tratamentu gratis? T'esei ta e pregunta of no? T'esei mester ta e pregunta. Gratis, ok, e e aparato ta gratis, klaru, bia pasá tambe ta gratis, hospital un paga p'e, gobièrnu no a paga p'e, pero e pregunta ta, pueblo, abo, bo te haña e tratamentu gratis? Segun mi no. I nos tin tambe e puntonan ku nos a keda. Plan Nashonal pa Desaroyá Bario, nos a atendé ku e shete barionan djama djaweps ei i nos a keda pa awe kana den e otro dieseisnan. Pero laga nos kuminsá i mi ta kere ta prohibí pa lubidá i nos ta refreská mente di esnan ku no ta tin oportunidat di sigui e reunion di siman pasá den Parlamento. Asuntu di FEFEC, un reunion públiko yamá dor di frakshon di MFK. Nos kier haña update serka minister enkargá ku enseñansa, kultura i deporte. Pa nos di malu, e señor a disidí skòrs tres siman largu. Apenas ta tin por ta un total di kiko, sinkuenta, sesenta pregunta. El a skòrs tres siman, schuif e reunion te aki tres siman. Nos lo bai bèk den reunion aki tres siman pa kaba atendé e proseso di FEFEC ku a keda será sigur e kuminsamentu di e dos lunanan dje aña aki. Un asuntu di dak a bin resultá ku ofertanan pa drechamentu di dak ta tin unu, dos, tres, kuater, kua, sinku, sinku kompania a entregá nan oferta i esun ku a entreg'é, esun di seis ku a entreg'é el nèt un siman promé ku e desishon a kai den bestuur di Fefec te a gané. Aparentemente for di diesnuebe di januari 2011 ta tin un kompania entrega oferta pa drecha e dak, 31 di augustus 2011 un otro entreg'ele, 3 di oktober 2011 un di tres entreg'ele, un di kuater entrega nan oferta dia 25 di januari 2012 Tambe a entregá su oferta, anto un di sinku grupo a entreg'é su oferta dia 20 di augustus 2012, anto e di seis ku a entreg'é dia 24 di oktober 2012, ta esun ku haña e oferta finalmente otorgá na dje, pasobra dia 31 di oktober 2012 e bestuur a disidí ku su oferta tabata e mihó. E prerogativa ku ta lanta rondó di esaki ta Kon nos por sa afor di 2011 ku tin un problema ku un dak te ku oferta ta kuminsá drenta di kontratistanan pa drecha e dak? For di 19 di januari ha, 2011 ta tin un oferta i aki ratu, mas aki ratu, mañan, mañan, mañan meinta nos ta zòrg pa e e dokumento ku a drenta aworati. Nos a kaba di añele, bo mes por weta pa bo mes kon sinku oferta ta drenta. E di seis ku ta drenta ta esun ku finalmente ta gana esaki, pero manera mi tabata indiká e pregunta ku ta nase serka nos ta dikon for di 2011 tabatin ya kaba e huiswerk asi pa pidi oferta pa tur lokual tin ku sosodé pa ku drechamentu dje dak, anto ta apenas na kabamentu di aña nos ta prepará pa bai over na otorgá un kontratista esaki. Anto sin puntr'el no. Conchele, bosan seis cu a participa, bosan mester ta dispuesto di traha durante bou vakantie. Pasobra ta e úniko manera pa traha un skol, anto pa ora aña eskolar nobo di aña nobo habri, 7 di yanüari, e skol por ta kla ku su dak drechá. Bo tin ku eksigí na e kontratista ku e skol, den e kaso aki FEFEK, instituto aki, su dak, mi ta kere e modalidat lo tabata ta kontratistanan den e tor, den e term of reference, esaki no ta un oferta normal, bo sa mester tin e disponibilidat pa traha bou di e periodo di bouwvakantie. Asina bo por a garantisá ku aña nobo ta habri i skol ta habri djis su tras i no perhudiká e alumnonan. Pero manera bosan sa e reunion lo sigui aki tres siman. Pero nos lo upload esaki. Sumanta alvast esei, meinta nos ta upload e, scan e, zorg of mas aki rato awenochi. Tambe tabata tin e reunion públiko over di drugtank. Di un manera masha straño, no? Reunion a wòrdu di schors. Tabata tin dos agendapunt, tabata tin e drugtank i tabata tin e di tres agendapunt ku ta un lei di Bureau Intellectueel Eigendom. A schors e reunion dos bia. Señora Jacinta Constancia pidi na dos okashon pa por fabor tur dokumento wòrdu entregá. Aparentemente Minister Ben Whiteman tabata selectief den e documentonan ke kier a reparti. Nos a no lubida pueblo cu no ta corda of cu no sa, Señor Ben Whiteman den su fuccion original e ta Inspector di Salubridad Publico di Pais Corsou. Ke men e ta bini for di e sector y awe e ta Minister, un di esnan ku nan ta bisa ta den e gabinete profeshonal pa atendé den seis luna tur e problemanan ku e pais aki tin i despues nan ta pasa pa orden di dia. Aparentemente no. Primisia. Aparentemente un di e miembronan di koalishon a kaba di proponé pa nan prolongá tur e ministersnan ku seis luna mas di estadia den Fòrti. Pero parse tin frikshon den e koalishon aktual pasobra Pueblo Soberano no ke esaki. Partido Pais a proponé pa miembronan di e gabinete aktual, gabinete Wiels Hodge, sinta seis luna mas. I aparentemente kontratake di lider di Pueblo Soberano tabata ta ku Den tres luna Minister Steve Martina mester baha como minister, pasobra aparentemente Pueblo Soberano tin problema cu e persona aki den su funcionamento n'e momentonan aki. Pero atrobe nos no sa e detayesnan, vrum vrum, den gangnan di locual ta politica den e pais aki, aparentemente Pais ke seis luna mas ministernan keda sintá, e nuebe profeshonalnan, i de paso Pueblo Soberano su lider no ke minister Steve Martina aki tres luna mas sintá riba puesto di minister di ekonomia. Ta vislumbrando tambe hopi vrumvrum awe durante dia, NAPB, sap, vakbondennan den e pais aki. Problema, Niun hende no a informá nan ku gobièrnu simultáneamente ku djaweps siman pasá lo tabata sintá den un reunion di GOA, lo tabata ta tratando den parlamento den Komishon Sentral e lei nobo di AOV. I asina bai, lei di AOV a drenta Sentrale Commissie pa kuminsá prepará e parti tékniko di esaki i ayera a haña finalmente e memorie van antwoord di gobièrnu kaminda ta duna en todo kaso parlamento su kontestanan i mesora voorzitter di Staten ta bai na apuntá riba agenda i djamars awor dia 26 di februari 2013 Reunion públiko riba e lei nobo, e ordenansa di e reforma den nos AOV stelsel. Aparentemente GOA djaweps ei ku ta e, nan nos bisa, e e plataforma kaminda ta sinta vakbondennan di e pais aki, ta sinta ku gobièrnu, nan no a sali afó, nan no a komuniká nan tampoko ku Paralelamente ku nan ta papiando den GOA, e lei aki ta den volle toer. Den Parlamento te ku reunion públiko ta wòrdu yamá i aki ratu nos ta post tambe e reunion públiko su invitashon i tambe e memorie van antwoord. Ya abo mes, pueblo di Kòrsou, bo por lesa, lesa i komprondé kiko ta bibando na e momentonan aki. I straño pasobra manera nos a komprondé di e vrumvrumnan djawe ta ku por bai tin un paro general por ta kuminsamentu dje siman aki. Polis, SKS, Wardakosta ku m'a komprondé for di djabièrnè ya kaba ta wèlgando i tin mas wèlga na kaminda pero e konsternashon e e gobièrnu koñamé tantu gobièrnu a bin despues di esun elegí di 27 di augustus 2010 kuma brua ta tin un gabinete interino nan a bin ku un plataforma di dialogo nashonal. Nan a bai dialogo nashonal anto aparentemente tur lokual nan a laga di desea ta realmente un dialogo. I lokual nan a laga di aparenta ku ta realmente un dialogo awor aki ta kreando asina tantu konsternashon Ku tur kos ta indiká ku nos por habri e siman aki ku un paro general na Kòrsou pa simplemente gobièrnu aktual ta, na nos bista, ta tuma e vakbòndennan hasi dor di pretendé ku nan ta den e plataforma di GOA, konsultando, papiando, bezig ta pleeg overleg ku nan, logá paralelamente nan tabata bezig den Staten di Kòrsou atendiendo esaki. Anto ta straño pa nos pasobra frakshonnan di, en todo kaso frakshon di MFK den parlamento a hasi pregunta i ta veronderstel ku e diálogo nashonal ku tabata ta e strategia eksaktamente ku e gabinete interino di e golpista Betrian a introdusí tabata juist pa evitá e frikshonnan aki den e pais aki. Anto rei ba sinta dos luna i mei, anto ta ki ba hasi anto? Anto bo esunnan ku a sigui pasobra nos tin ku lubida Jardin te mes un minister di finansas di e gabinete interino tambe. Ke men tin tin miembronan sintá di e gabinete interino ku a sigui den e gabinete di transishon i aparentemente tòg e modalidat ku nan ta pretendé, e profeshonalismo ku nan ta pretendé Ta treciendo cu tin, ya, consternacion y vakbondennan ta considera cu ta mishendo cu e rechttoestand di nan miembresia, ambtenaarnan, y tambe ambtenaarnan cu a drenta den servicio despues di 1998 lo wordo tacha cu locual e gobierno a presenta na nan den e plataforma di GOA. Pero tur cos ta indica cu e problema mas grandi ta cu nan ta sinti nan Hopi malu debí ku gobièrnu ta papiando ku nan i ta resultá ku di otro un banda nan tabata ta paralelamente bezig den parlamento ta hasi mané nan ta konsultando ku nan anto djaya banda nan e lei ta kla pa wòrdu tratá djamarsa awo nuebe ora i meinta den parlamento di Kòrsou. I frakshon di MFK obviamente lo atendé i dirigí un karta djaluna awor na voorzitter di parlamento pa nos sa si inderdaad e proceso di GOA cu ta ancra den ley a wordo cana manera mester ta. So mi ta kere tur miembro di parlamento cu trata un ley mester sa cu en todo caso gobierno no ta faltando cu ley. Asina ei nos a yega e ora ei na tambe tin e otro un otro un cosa parse cu poco di un di e miembronan di parlamento lider di un fraccion grandi a bai cu su serbeta riba su lomba drenta laman na Marie Pampun en por a drenta nan a core cune for di e laman aki nan a sake na mal ordo el a drenta su auto bai e serbeta keda cologa riba su lomba mientras tanto e ta duna gas ta core bai for di playa di Marie Pampun pero siman pasa djasabra. El a bai kana den otro banda promé ke bai e sirko di tur djasabra, anto parse nan a tir'é ku bòter di limonada den otro banda. Ora el a yega finalmente sirko, el a hañ'é nèt ku dos hende. El a rabia, el a disidí di bai kumpra un Kentucky luma, legumai, anto laga muzik sigui toka luma n'e radio ku ta transmití e sirko di tur djasabra. I finalmente mi ta kere, manera nos a indiká, i un saludo un bia mas awenochi na gerensha di Radio Mas. Un saludo i esnan ku ta skuchando, manera nos a indiká djaweps ei, Si e programa Prohibí pa Lubidá di Movementu Futuro Kòrsou debe Radio Mas, por fabor manda nos waarschuwing na nos adrès, Lindberghweg zonder nummer. Si un di dos bia waarschuwing drenta, anto nos no ta duna oido, e di tres bia para e programa. Si nos no ta paga, para e programa. Anto si MFK su bestuur ku mi persona komo lider ke rabia ainda riba bosan, no wòri ku mi, mi kabes a turdi pasobra na final bosan tin rason. Para mi programa si mi no ta kumpli ku mi deber, pasobra bosan ta kumpli, bosan ta transmití, bosan ta proveé tur e fasilidatnan pa e programa por drei, si mi no ta paga, para e programa. Dus si mi no paga, par'é. Punto. Y bosan tin razon. Un saludo. Pero ahora nos a sigui y e tema cu nos a papia di dje tabata un tema masha importante. Um, y tabata ta e tema di Plan Nacional pa Desaroyo Bario. Tabata ta un di e prioridadnan manera nos a indica den transcurso di gobernacion Ku koheshon soshal, e e punto di enkuentro kaminda bo ta otorgá bo pais su lugánan públiko bèk den su barionan, den su suidat, den su sentro di su suidat, den áreanan kaminda ku muchanan, hende grandi, tur hende, adultonan, por kontra otro. Nos ta kontribuí ku un di ingredientenan ku ta laga e desaroyo den nos pais kana manera mester ta. Un pueblo ku ta komuniká ku otro, un pueblo ku ta sinta kòmbersá ku otro, un pueblo ku ta rekreá na un manera positivo i mi ta kere ta p'esei a nase e proyektonan aki i djaweps ei nos a bombardiá, mi sa, nos a bombardiá e página di facebook dot com slash schottegerrit ku asina tantu proyektonan ku ta tin den para pero nos mester ta honesto ku bosan tur e desaroyonan aki tabata ta planeá pa drenta na vigor inmediatamente anto den un aña i mei lo bo ta tin 23 bario sea su plenchi su parke su su sentro di bario òf su fasilidatnan deportivo kompletamente drechá. I awe nos a keda na e bario di Mi wak e lista aki, un lista ku 23 bario ku tabata hañando atenshon, Lagun, ku lo a bin haña obviamente tambe su atenshon. Manera mester ta, Lagun, un di nos barionan Caminda cu su centro di bario na e momentonan aki no ta den uso, of na momento cu a trae raportnan aki no ta den uso, y cu tabata ta sigur un di e necesidadnan cu tabata tin den e bario di Lagun. Y lo a bay sosode diferente cos, no solamente centro di bario, caminda lo a bay over na drecha e facilidadnan aki pasobra e accionnan mester a tuma lugar inmediatamente, ante e accionnan tabata ta den planning. E periodo di preparashon lo a tuma sinku luna i despues lo a bai over na e periodo di implementashon dies luna. Dus esaki ta un proyekto ku lo a dura diesinku luna, un total di 663 mil florin i huntu ku su pakete di onderhoud. Pasobra nos a stress hopi ku henter e doshei aki ku ta dos map kargá ku 23 bario, henter e análisis di tur lokual a bin ta sosodé, rapòrtnan ku a wòrdu traha di reda soshal, Tur e otro instancianan, NGOsnan cu a traha raport den pasado a wordo analisa, a bay un consulta cu a dura sigur seis, shete luna cu e pueblo, cada becindario su habitantenan prome cu a yega na e prioridadnan cu a wordo indica door di e bario aki, den e caso aki e bario di Lagun. Keme nos lo bay over na drecha y e ta online caba. Sigui nos. Aki 10 seconde e ta online. Sigui pa bo mes comprende ta cuanto cos prohibi pa lubida. E compadrenan cu a dicidi cu nan ta bay determina rumbo di Corsou door di cue asiento di partidonan bay cune. Miami ta yama eleccion adelanta. Y despues di dos luna un di e partidonan cu ta ta hari ora nan a cue asiento di MFK y tambe di Partido man pa nan firma nan coy 11 despues cu a bira no e ta di 12 pero un a lanta bay el a rabia pasobra e ta ta ke su nomber buta te ariba pasobra e di tela orkestra henter e coki e mester tin honor el a drenta den discusion cu e ex lider di par anto. Finalmente el a bira un documento di 11, nan a core bay gobernador bay entrega e documento, pero finalmente a disolve parlamento, a yama eleccion. Dus e documento aki tampoco no a haya mucho camin di cana, pero finalmente eleccion a pasa, ante e partido cu ta ta hari ora nan a cue asiento bin seca nan pa forma un gobierno, awor nan a cue nan asiento. Pero prome k'esei pueblo a duna nan un un sota tambe electoral caminda di ocho asiento nan a bay cuater, anto di cuater nan a bay tres. Anto manera analistanan politico ta indicando di tres despues di esei bo mes a unda bo ta bay? Nul! Centro di Bario Nobo pa Lagun, 663 mil florin, tabata bai construi un nieuwbouw, un plenchi completamente nobo, 352 mil florin, y tabata bai construi tambe nieuwbouw, un sport recreatieclub completo di un inversion di 564 mil florin, un total di 1.5 miyon florin. Hunto cu su pakete di onderhoud p'e centro di bario, p'e plenchi y tambe p'e sportclubgebouw pa Lagun, 1.7 miyon florin. Y e potret ta online caba. Lagun. Esaki ta e cosnan cu ta sucede ora bo no tin continuacion, bo no tin garantia cu un gobierno ta sinta cuatro aña den un pais. Bo ta hinca den prome speed, cambia speed bay di dos, cosnan ta cuminsa cana, planningnan ta wordo traha, analisisnan ta wordo traha. Ora bo ta bay hinca den di cuater speed p'e auto su motor relax cuminsa free wheel bay riba e highway, nan tin ca reverse repentinamente pasobra ta tumba gobierno. Montaña. Montaña, un di e barionan tambe den henter e proceso di Plan Nacional pa Desaroya Bario. Un di nos barionan caminda cu diferente analisis a wordo haci. Tin un plan di obesitas, tin anketanan ku a wòrdu hasi pa e organisashonnan di besindario, diferente inisiativa, tur e kosnan aki summarize bou di otro, nos a yega na nan mester renovashon di nan sentro di bario, partisipashon di habitantenan, kinderopvang, computerles, nan mester di un buitenruimte tambe, renovashon di nan fasilidatnan deportivo, plenchinan, área rekreativo, kaminda pa sinta, Mihó akseso na e plenchi i tambe uitbreiding di e totale wijkpark. Montaña tambe su atenshon tabata ta den kompleto preparashon i akinanan nos tabata tin un total di sinku luna di periodo di preparashon, uitvoering, Implementashon kuater luna, un total di e totalidat di tur lokual tabata bai wòrdu hasi na Montaña, renovashon di e sentro di bario 393 mil florin, renovashon di e plenchi 352 mil florin, renovashon di e sportveld plus e tribune 374 mil florin, 1.1 mion florin. I huntu ku su pakete di tres aña di mantenshon di e sentro di bario, e plenchi, e sportveld, 1.3 mion florin. Montaña. Tambe un dje barionan den ter e proceso aki pa cu obviamente den cuadro di Plan Nacional pa Desaroya Bario caminda cada bario den e transcurso di dies aña, un plan di dies aña, 150 bario lo haña e atencion pa nos por hal en e retraso social economico cu ta existi den nos pais, cu nos ta midi tur aña. Òf kada dies aña den un senso, nos ta midi nan durante aña. Diferente análisisnan ku ta wòrdu hasi dor di diferente instanshanan, pero a laga di deseá e atenshon ku realmente mester a bin den direkshon di e kuadro pa bèrdat un maneho duradero hal en e retraso sosial aki. I por sierto, mei mei di promé ku nos yega na e otro bario, Sei. Nos a baha for di gobierno y nos a laga un addendum cla pa firma den e tempo ya cu Minister Spies. Spies cu tabata e Minister di Hulanda encarga henter e proyecto di sei cu a wordo atende y e addendum e gobierno interino cu a drenta di Betrian aparentemente a verwaarloos henter e situacion y awor aki nos a comprende cu un tin Prome minister no t'ei, vice prome minister tampoco no t'ei. Pais ta den man di tweede vice prome, nos no sa ken e ta. Huelga ta vislumbrando pasobra gobièrnu ta atendiendo ku vakbondennan na Kòrsou den e kuadro di e lei di AOV ku tin ku wòrdu tratá den GOA di un manera ku a krea hopi konsternashon i ku lo por kondusí na huelga den kuminsamentu di siman. Tur promé minister ta de biahe na Hulanda pa mas di shete ocho dia. Parlamentarionan, lidernan di frakshon di koalishon tambe preparando pa bai Hulanda pa atendé ku IPKO. Mientrastanto ku akinan na Kòrsou ta indikando ku señor Hodge a bai tambe pa wak ke ta skapa e sènnan di sei un bia mas pasobra betrianan a laga e Addendum aki drumi, a bin un minister nobo despues di señora Spies, nan a lubida, nan a bai a traha ley di screening, lubida cu mester a atende tambe cu e trabounan rutinario. Nobenta miyon florin. Den sei cu tin cierto di e proyectonan aki cu ta loop risico di para door cu simplemente a neglisha e trabounan ku tin ku wòrdu hasi. Pero nos a yega yori na un di e barionan, Sakito, Mundu Nobo, si, ku nos ta bin bèk pa Nieuw Nederland. Mundu Nobo, Sakito, ku por sierto ta den diskushon pasobra Sakito ta wòrdu usá komo e e tereno ku nan ta papiando awor aki pa buta e hospital nobo den e gobièrnu anterior, e mesun persona Ku awe ta papia ku henti hospital tin ku bini na nan den koalishon i mi amigu i kolega señor Charles Cooper por kòrda pasobra nos ta sinta tur djamars lidernan tabata sinta riba djamars mèrdia diskutí diferente puntonan i Pueblo Soberano su lider a proponé pa na Mundu Nobo Sakito nos traha un kompleho deportivo. I akinan lo a bini futbòl, beisbòl, basketbòl, vòlibòl, atletik i tambe un zwembad. Un kompleho multifunshonal, un vèlt di futbòl ku e yerba artifishal, manera nos tin ayanan na e stadion Antoine Maduro ku a wòrdu renová tambe den kuadro di tur lokual ta Plan Nashonal pa Desaroyá Bario, parkeerplaats, clubgebouw, tribunenan ku sombra i e ta online kaba. Henter e trabou ku a wòrdu hasi análisis un total di 3.1 mion florin i esaki ta mete den kuadro i kolega Charles Cooper lo por bisa tambe pasobra den kuadro di e desaroyo turístiko ku tin ku tuma lugá ayanan na Rif e kambio di e futbòlvèlt aki òf henter e kompleho deportivo na Sakito lo mester a sirbi ora i tambe pa lokual ta Stadion Johnny Frutal awe. E E nan nos bisa e lokual ku lo a remplasá e tereno aki ku awe ta wòrdu usá ayanan na Rif komo un fasilidat deportivo. Esaki lo mester tabata ta su remplaso. 3.1 mion florin i tambe ku su pakete di mantenshon pa 210 mil florin, un total di 3.3 mion florin. Mundu Nobo, Sakito. I Por cierto ta bon pa recorda no cu mientras tanto nos ta den e proceso aki di politica tin ora pueblo no sa pero e reunionnan cu ta tin djamars cu e tres lidernan nos tabatin diferente afstemming pero awe ora bo ta scucha lider di Pueblo Soberano ta papia bo ta bo ta haña impresion cu e manera aki no a participa den gobierno di Gabinete Schotte. E no tabata partisipá, e no tabata sa di nèt nèt nada. Desishonnan ta wòrdu tumá den fòrti, pero e no tabata sa nèt nèt nada. Mi ta kere un di e dianan aki nos lo invitá tambe nos kolega, lider di partido man, señor Charles Cooper, ku por koraborá esaki ku tur djamars Sea meinta of despues di dos or, lider di Pueblo Soberano tabata sinta cu tur su ministersnan pasobra nan tabata pasa den e agenda di Conseho di Minister cu ta tuma lugar tur djarason. Manera pueblo sa, tur djarason nuebor tin Conseho di Minister den e pais aki. I djamars, tur minister mester a sinta ku nan lider i atendé agenda punt pa agenda punt. I e tabata duna instrukshon pa kada punto di agenda kiko ta posishon pa ku su ministersnan den e reunion di Konseho di Minister. P'esnan ku awe tin duda, ora bo ta tende ta papia i bo ta kere ku en tabata sa, e sa tur kos, pasobra tabata ta un eksigensha ku e ministersnan di dje. Bo por haña nan niun, i si bo ta tin un dokumento mes ku tin ku firma, bo tabata mand'é den e seno di e reunion i mi tabata haña tur e firmanan di e ministernan di Pueblo Soberano mesora, pasobra nan ta tin ku sinta sagradamente, sea meinta te merdia, òf sea dos or te ku atardi, pasa punto pa punto kada agendapunt di Konseho di Minister. Ke men esaki djis pa kita e duda ora nos ta tende i skucha, anto ta prohibí pa lubidá ora nan ta papia hasi manera nan no sa, nan no tabata sa i nan no a forma parti di tomanan di desishon. I nos a sigui, so ta hopi bario, bintitres bario, nos a yega na Nieuw Nederland i di bèrdat mi ke pa abo komprondé no, ku den Gabinete Schotte tabata tin un struktura deliniá den kuadro di e Plan Nashonal pa Desaroyo di Bario ku lo a kondusí na desaroyonan duradero. Desaroyonan ku na momento ku nos invertí òf ora abo tabata bai tènk yena bo tanki drecha un bario, bo por a ku konstansha, transparensha, bo por a weta e sinku sèn ei kiko e tabata nifiká pa desaroyo di bo pais. No, leo mai, no opstante ku no ta bo bario, ta nos pais. Tur e barionan aki, anto kada un bario den su situashon positivo, bon desaroyá, kere mi, ménos doló di kabes pa nos tur den e pais aki. Ménos doló di kabes pa e desaroyo di muchanan ku por ta bo no konosé, pero ku ta bo hendenan. Te yu di Kòrsou mañan ku ta destaká por ta den un zwembad, den un kampionato, ganando un medaya di oro òf plata pa bo pais. Pero danki na e desaroyo den su bario, e klima ke ta nase i eduká su mes, desaroyá su mes, lo tin ku kontribuí na lokual nos tur ta deseá den e pais aki. I ta p'esei e plan aki i mi ta kompartié ku bosan, pasobra mi ke pa bosan tuma nota ta kiko e kompadernan ku a disidí di bai ku nan ta bai determiná, bai ofresé tambe miembronan di MFK, e otronan, plaka pa move nan nan mundu polítiko ku nan ta biba den dje. Pa nan a traishoná un kousa. Kua kousa? E kousa aki. Un gobièrnu, lider di un partido, ku a lanta un movementu na aña 2010 ku un meta, futuro. Ku futuro tin ku kambia dor di akshonnan ku nos ta tuma diariamente, den e kaso aki den gobernashon. I ora mi ta pasa den e kos aki, Ta lamentabel, ha? Ha? Cuanto cos tabata na caminda den cuadro di un desaroyo duradero. Y nos a yega na Nieuw Nederland, un dje barionan tambe cu den henter e programa desaroyo Medellin cu Bogota, e e profesornan, e personanan cu a traha den henter e plan, shonnan, un ciudad na un pais, Colombia, Medellin, ku den añanan ochenta tabata tin 9000 morto pa aña. Awe, Wall Street Journal ta skibi ku ora bo yega Medellin ku bo tende e motorcycle ta bin no ta un sicario, no, no ta un moordenaar, no ta un maton. Ta un compadre riba un Harley Davidson buscando un lugar pa para na un plenchi pa e bai dal un koffie na un café. Wall Street Journal awe ta skibi di un ciudad cu 20 aña pasa tabata number dos na mundo cu mas tanto morto. Anto esun cu ta number un tabata un pais cu ta den guera civil 20 aña pasa y awe ainda. Cu morto ta cay pasobra obviamente tin guera. Pero e di dos tabata ta Colombia ku e siudat Medellin. Nan a transformá e pais aki den su totalidat. Anto nan programa yama PUI, Programa Urbano Integral. Ora un pais ke kambia di bèrdat, no, ta ora e mentalidat di kada habitante den e pais aki ta konsentrá den un solo meta, representá nan pais ku e orguyo ku kada un di nos ta sinti, obviamente, pa nos pais. Pero ta tin un tempu ku kolombianonan ta tin bèrgwensa di bisa ku nan ta bin di Colombia. Pasobra e pais tabata mal mirá. Awe ta un honor. E ta di dos, un di e di dos ekonomianan mas kresiente n'e momentonan aki den e kontinente suramerikano. E ta, e ta, e ta, e ta skor den e di dos ku e di tres. Pasobra Brazil number un, Chile number dos i Colombia ta bringa entre Chile ku Colombia e lugá number dos òf number tres. Ke men Plan Nashonal pa Desaroyá Bario, un desaroyo integral. I Nieuw Nederland no a keda pafó di henter e proyekto aki i lo ba haña diferente fasilidatnan. I e fasilidatnan ta kaminda ku e bario di Nieuw Nederland a indiká. I akinanan ta un di e e proyektonan kaminda lo bo weta tambe potretnan kaminda lo bai traha nieuwbouw, lo bai traha un sentro di bario nobo, konstruí un sentro di bario pa un total di 713 mil florin, un plenchi nobo, nieuwbouw di un plenchi pa e bario, 352 mil, 352 mil florin, kanti awa. Paso tin algu hopi apart di Nieuw Nederland. Nieuw Nederland tin un kosta zuid huntu kuné ta akompañ'é, ku un potenshal masha, masha, masha grandi. Ku si e pais aki sa ki balor nan tin, nos mes yu di Kòrsou na desaroyá e parti dje kosta aki, anto krea un desaroyo ekonómiko turístiko tambe ku nos no konosé. Nos tin lo di laga otro hende djafó bini bin mustra nos kon nan ta kue un kosta, hasiele profitable, hasiele un dado momento ku ta produsí ingreso ekonómiko. I e vèlt multifunshonal tambe di deporte, un total di 452 mil florin. Nos tabata bai invertí 1.5 mion florin riba Nieuw Nederland, huntu ku e pakete di mantenimiento, 1.7 mion florin di Nieuw Nederland. I esakinan tambe ta online na e momento aki kaba. I nos a sigui ori ku Parerawijk, Kokowijk. Un kumindamentu, saludo pa famia Van Denter i tur sobrá famianan ayanan den Parerawijk, Kokowijk, pero en espesial señora Van Denter, e señora nechi, hende grandi ku hasi aña poko di hopi aña di edat. I m'a puntr'el, ta kon ta yega? I manera tur hende grandi sa bisa mi, biba felis ta e sekreto pa bo yega na e edatnan di 90 bai ariba, te ku bo ta krusa esun sentenario. I Parerawijk, Kokowijk, nan tabata ta den e proyektonan ku a tuma lugá kaba. Un problema ku Kokowijk ta tin semper ta e dumpmentu di sushi. Esakinan a wòrdu sí kaba i awor aki ta na bosan den Parerawijk, Kokowijk di kuida ku e lugánan aki no ta bira bèk e lokashonnan di dumpmentu. Pero ta tin un plan integral adishonal. I bon pa bisa ku Parerawijk, Kokowijk ta un bario relativamente yòn. E ta ten oosten di Punda. E puntonan, e kontaktonan sosial tambe ta hopi bon. Tin hendenan den e bario aki ku ta dispuesto na move pa e bario. E ta, nos ta yam'el e zona 54. Anto den census di 2001 tabata biba 268 hende den Parerawijk i tabatin un total di 94 kas den 1.16 vierkante kilometer. I akinanan ta tin aparte e proyektonan ku ya kaba a tuma lugá den e bario aki, den kuadro di e fondonan di Union Europeo ku nos a destiná pa desaroyo den barionan, tabata tin tambe konstrukshon di un sentro di bario nobo pa Parerawijk, Kokowijk, ku lo a dura e preparashon 5 luna i implementashon lo a dura 10 luna. Un total di 663 mil florin i tambe ku su kuadro di mantenshon, 117, total di 770 mil florin. Ku lo wòrdu invertí den Parerawijk, Kokowijk, apart di tur lokual a wòrdu hasi kaba. I nos a yega yori na Rooi Santu. Rooi Santu tambe un dje barionan riba nos agenda, ku nesesidatnan obviamente tambe den henter nan desaroyo. Un bario di census 2001, 2410 hende. Kua 1112 ta hende hòmber, anto hende muhé nan a gana 1298 hende muhé den e bario aki. Tin bastante hende di riba edat di 80 aña i ya diferente diferente gritu di parti di e e habitantenan dje bario aki a wòrdu duná na nos i Esakinan tur a wòrdu hinká den kuadro di e doshé ku awe nos tin nos dilanti. I Roy Santu tabata tin pending un sentro di bario nobo ku lo a wòrdu konstruí pa 638 mil florin i renovashon di un vèlt deportivo ku nan tin kaba pa 240 mil florin. Un total di 880 mil florin huntu ku su kuadro di mantenshon di 154 mil florin, 1 mion florin ku lo a wòrdu invertí den Roy Santu ku e aporte di kada un di nos na momento ku nos a bai tank. Ah, Chris, abo lo ta tin un problema di bai tank, paga 5 cent, sea riba bo gasolin òf bo diesel, anto bo sa ku un plenchi, un parke deportivo òf un sentro di bario ta wòrdu traha den e pais aki? Bo ta weta mucha hòmber yòn akinanan kon tal ku nos weta ku di bèrdat no manera un sèn den 10, 15 aña pasá ku wòrdu bisá ku lo a bin pa deporte anto despues el a bira margen operashonal di Curoil. No, esaki tabata un 5 sèn hankrá pa desaroyo di henter e kuadro di Plan Nashonal pa Desaroyá Bario. I Roy Santu lo haña su atenshon, Barber, Buena Vista, Fleur de Marie, Fortuna Riba, Gibraltar, Kanga Dein, Cas Grandi, Koraal Specht, un dje barionan lubidá den nos pais, Lagun, Montaña, Mundu Nobo Sakito, ku henter e kompleho deportivo nobo planiá riba e tereno yaná na Sakito, Nieuw Nederland, Parerawijk, Kokowijk ku nos a kabi papia di dje, Roy Santu i tambe Sapaté. Sapaté, un di e barionan kaminda tin 274 kas, kaminda tin un desaroyo tambe nobo i mester a bini e kuadro kaminda ku lo a desaroyá tambe un sentro di bario, lo a traha shete plenchi, no un, shete plenchi den e bario stratégikamente, pa un total di 352 mil florin. Ke men plenchinan chikitu, pero plenchi pa por zòrg ku den e totalidat di e bario aki bo tin posishonnan pa e enkuentro di e bario aki den su totalidat. I terminá di konstruí e vèlt deportivo, afbouwen di nan sportveld, un total di 1.2 mion florin. Ku nan kuadro di mantenshon, un total di 1.38 mion florin ku lo wòrdu invertí tambe den Sapaté. I awor aki nos amigu Seru Grandi, Fuik. Nos amigu ku ta traha e ta kansa. E ta sigui desaroyá, e ta sigui traha pa su bario bai dilanti, e stima su bario i ku obviamente den e trayektoria di tur lokual i hopi bia nan ta bisa bo amo gobièrnunan ta kòrda, gobièrnunan ta kòrda riba e barionan di pariba. Tin ora nan ta hasta bisa bo na Fuik ayá Seru Grandi ku boso nan ta kòrda mas riba banda abou ku boso nan ta kòrda riba nos. I no, Fuik tambe tabata ta den e planning pa desaroyá despues ku a analisá, analisá ku un grupo di hóben, pasobra e ta un di nan ku ta trèk masha duru mes, pero el a buta i kontagiá masha hopi mas ku ta siguiel su tras. El a buta hende grandi kana su tras tambe. E bario aki na census 2001 ta tin 1286 hende ta biba akinanan riba un oppervlakte di 6,21 kilometer kuadrá i tabata tin 402 kas. I akinanan obviamente un bario lubidá, lubidá di bèrdat den e sentido ku hopi kos por sosodé pero nunka no tabata sosodé i un bario ku a binti aña hopi atenshon. Un periodo di voorbereiding di e plenchi ayanan lo a dura apenas dos luna y e implementacion lo a dura tres luna. Den den sinku luna e renovacion di e plenchi ki lo tabata ta completamente cla p'e bario di Seru Grandi. Lo a bay renova un centro di bario pa un total di 284 mil florin, renova un plenchi, manera mi a caba di indica awor ata, 242 mil florin y renova nan veld deportivo. Sí, renová nan vèlt deportivo, 860 mil florin. Un total di 1.3 mion florin. Huntu ku un pakete di mantenshon pa tres aña di e sentro di bario, e plenchi plus e vèlt deportivo pa 244 mil florin, lo a invertí den un total 1.6 mion florin den Seru Grandi. I ku e vènnan di ora bo bai tanke diesel, Ora Radio Mas saca e kaarchi di Vandis pa tanka y nan na na pump station, sinku cent tambe di nos amigunan cu ta e vennan tecnico cu ta mobilisa pa Radio Mas por ta ey presente den diferente transmisionnan. Tambe abo tambe lo a contribui y di un manera sano lo bo a weta tambe e desaroyo di tur e barionan aki. Y Seru Grandi tabata ta un di e barionan den e planning tambe. Y ya, esaki ta e locual cu bo ta haña na momento cu bo tin un pais caminda un sistema di coalicion, hende cu 20 voto, 200 voto ta cue asiento bay cune. Nan kier sa nan a bira doño mundo, anto tin un potret ey, nan a sak'é den siman aki. Nos a bisa seis, shete siman pasá, ta riba yate awe ta tumando desishon di e paisnan aki. Hendenan tras di kòrtina ku bo ta wete riba e potret, su manta ta butele un bèki pa bo sa mes wak e kòrant ta fasilitá nos e potret aki. Nan ta sintá riba yate den wikènt ta disidí kon nan ta bai tuma tal desishon, tal desishon, anto ta ku asiento hortá. Doshen voto apenas nan ta bezig ta determiná pa bo kiko ta bai sosodé den bo pais. A subi OB di seis bai nuebe por shento kaba, a subi awa ku koriente dies ku 7.5%, ta bai kuminsá fia plaka atrobe den e pais aki pa un total di 700 miyon florin ta bai endeudá e pais aki un bia mas bèk di nobo. Anto pasa bo seguro médiko ku awe tabata prepará 20 di mei 2011, 12, sorry, 20 di mei 2012, Minister Constancia presentá den Forti un un proyekto di lei kaminda lo inkluí djente, dentista, pago i tambe bril pago dor di e seguro médiko básiko nobo. I aki rato boso ta wak e potrèt. Bosan ta wak e potret pa bosan mes. Su manta ta zorg pa e ta online pa bosan wak e kon nan ta sinta awe riba yate. Mientras tanto e señora dos siman dos siman pasa djamar si djamar siman pasa 85 florin nan a korta su awa. Nos ta den e programa e sms a drenta anto nos tabata papiando di e debe ku Aqualectra debe Curoil anto nan a bai buska un un tercera Pa bin settle den nan, anto e tersera ta cobra nan un prima di 30% dje bedrag. Anto a resulta cu e bedrag un ta 60 miyon, 80 miyon florin Aqualectra debe Curoil. Curoil a dunele un un oferta, un propuesta di areglo di pago, anto compadre directeur di Aqualectra dicidi cu debe busca un tersera pa pague un prima, pague un prima, ke men di e 80 miyon florin, Tin ku paga 30% na e tersera pa e fasilitá kon nan ta paga otro. Anto e señora pa 85 florin nan ta kòrta su awa. Anto dja e bandanan esnan ku ta sostené gobièrnu a su manta riba yate. Chulo Bravo riba yate ta dal su Black Label, su whisky, whatever ke ta bebe, anto ta enjoy di bida. Mientras tanto cu pueblo por 85 florin, anto dja e banda nan comision di 30% di 80 miyon. Bo ta calculator nan traha. Dale, 30 bia 80 miyon. Bon conoce tanto cero, no? Bon, 24 miyon florin. 30% di 80 miyon florin ta 24 miyon florin. Nan tabata bay paga otro pa a settle e debe cu Aqualectra debe. Anto bo sa kico ta e cos mas tristo? Um, abo, pueblo, ba paga e 80 miyon kaba. Ta Aqualectra gasta sen na otro kos. Anto na crea un debe na Curoil. Pasobra for di Kuminsamentu di aña, preis ta wòrdu ahustá tur luna. Esei ke men ku lokual ta e gastunan di Aqualectra en por bisa e no hay ahuste di preis, dus el a prefinansiá pueblo. No, e ochenta miyon ta prefinansiá, el a prefinansiá pueblo ante falte den su kaha di plaka. No, e ta tine kaba. El a gast'é, anto de paso awoki e kier a bai paga un tersera pa un prima wòrdu pagá pa settle debe entre Aqualectra ku Curoil. No, shona, e koki ta grave. Anto, bo sa kiko ta mas tristu? Anto, awor ta bin enkuesta sivil pasobra Schotte a hiba mal maneho den pais. Anto, bo sa nos no ta sa pasobra min ta biba pa biba bida di hende. E kompader di Fundashon Akshon Sivil loga ta hòmber ku ta sintá den Raad van Commissaris di Aqualectra. Aparentemente ta e gainan ku a aprobá e fiansa di treshe mion florin sin wak dokumento. Shownan si, si. Nan, nan ta bai OM, bai entregá enkuesta sivil. Ah, anto, por sierto wak, pasobra prohibí pa lubidá. Paso tin hende tambe ta bai prensa, bai papia, pero nan ta lubidá ku nan a kore bai fe Kòrsou, bai biba Hulanda, paso nan a mishi ku mucha chikitu den kas den Amastad. Anto awe ta bai na telebishon, bai tilda esnan ku ta bai elekshon, bai buska voto di konfiansa, bin papia kuenti nos a hiba mal maneho. Bo sa kita mal maneho? E smoke screen ku nan ta kreando n'e momento aki den e pais aki pa pasa tur e klesteknan aki tras di e kortina di huma ku nan ta kreando den e pais aki ora nan ta hòrta. Hòrta di dia kla. Nan ta hòrta sintá den kantor, nan tur hende bistí na bachi. No e kompania ki ta factoring e ta hasi. E ta kobra un komishon p'e settle e debe. Anto dos debe, un debe mei mei di dos kompania, tur dos di gobièrnu. Niun di dos no lo keda sin paga otro. Bo sa sa dikon? Masha simpel pueblo. Pasobra abo ta paga den e tarifa tur locual ta genera e placa finalmente den caha sea di Aqualectra of den caha di Curoil. Pasobra ora bo yega pompstation, ora bo paga e pompstation e cen di locual ba tank na liter, e cen ey ta yega finalmente na Curoil. Keme e companianan aki tin garantia cu tin cash flow ta keda move tur dia bek di nobo. Pero ta hustle, ta hustle pa hopi aña den e kompanianan aki. I bo sa ta pakiko mi tin ku karga ku tantu kos den e pais aki? Paso m'a kibra nan fiesta. M'a mèldu nan bochincha. E fiansa di treshe mion florin, esun ku a bai entregá e keho di Fundashon Akshon Sivil tabata parti di e deroche di plaka ora treshen mion florin ta wòrdu fiá dor di Aqualectra for di Banko Sentral sin niun dokumento firmá, anto pa kolmo no haña treshen mion florin tampoko a fia treshen mion florin pero a haña doshen 38 mion florin paso nan a bende bono anto nan a disidí mondeling e direkteur eks direkteur di Aqualectra huntu ku e presidente di Banko Sentral awe ainda sintá, nan a disidí mondeling ku nan ta baha e balor di e bono ku binti piku por shento. Buta e ora ei ku Banko Sentral a keda ku 62 mion florin di interes pagá na dje i Aqualectra haña riba su kuenta di banko 238 mion florin. Pero e tin ku paga 300 mion florin bèk plus interes. E 300 mion florin ei total ku interes ta kasi mei milyard, mei biyon florin ta wòrdu ta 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 drei rondó di e fiansa ei. Anto bo tin kurashi di bin papia ku hende enkuesta sivil, anto bo ta forma parti di e miembronan di Raad van Commissaris ku tabata tuma desishon simplemente pasobra esnan ku tin man riba bosan kabes tabata bisa opdracht. Disidí. Anto e Raad van Commissarisnan, ni Van der Dijs, ni Treurniet, ni e otronan ku awe nan ta menshoná nan nòmber, un tabata hende ku tabata baila na amen di esnan ku a dirigí e pais aki pa hopi aña. I eigenlik dirigí no, sakia e pais aki. Saka sèn for di. e pais aki. Prohibí pa lubida. I djamarse awor nos lo kaba ku e shete último barionan di Plan Nashonal. Pero interesante desaroyonan di e siman aki. Tur promé minister afó, promé minister, vise premier afó ta vislumbrando un welga nashonal, polis, SKS, wardakosta, tur ta bai plat. Gobièrnu ta tumando nan hasi, ta pretendé ku nan ta den diálogo den plataforma di GOA, anto resultá ku nan a yama reunion públiko kaba pa pasa e lei di AOV, anto nan ta na mesa sintá ta papiando den kreensha ku gobièrnu ta skuchando nan. Profeshonal. Ta profeshonal nos ta ke, ata aki. Gabinete interino golpista Betrian. Diálogo Nashonal, masha fanfaria den World Trade Center, awor ta resultá ku di diálogo no hay mucho. Shownan un bia mas, danki pa permití nos den boso kas. Maña meinta bosan lo por ripití e programa djawe. Den e dianan aki, manera bosan weta, nos ta yegando al dia ku e akontesimentunan i danki pa permití nos den boso kas. Un bonochi. Y un un feliz cabamento di e fin di siman aki y pa esnan ya caba cu ta pensando con e siman nobo ta bay abri, un dushi siman na bosan tur. Goza, enjoy di e weekend aki, pasa un dushi anochi. Bonochi. Prohibí pa lubidá, un programa basá riba e realidat polítiko riba nos pais, ku tópikonan al dia, presentá pa MFK, Movementu Futuro Kòrsou, i su lider Gerrit Schotte. Sintonis'é djamars nueb'or pa dies'or di anochi, djaweps och'or pa nueb'or di anochi i djasabra och'or pa nueb'or di anochi. Aki na bo Mas 99 i mi ta firm'é!